Buenos, hoy día voy a poner el avance de mi portafolio 2. El ecosistema que voy a realizar va a ser el de bosque tropical del Pacífico. Bueno, este se extiende a lo largo de la costa del Pacífico, desde el norte de Perú hasta Panamá. Como también se caracteriza por su clima húmedo con altas temperaturas y lluvias de verano. Esto se ve normalmente entre las fechas de diciembre y marzo. Un punto en detalle es el tamaño de los árboles que se encuentran, ya que llegan a tener un promedio de 30 metros hasta 50. Ah, Geográficamente, este se encuentra ubicado a 1000 metros sobre el nivel del mar, en el departamento de Tumbes, ocupando aproximadamente 25.000 hectáreas de la localidad de Caucho y Campo Verde. También es considerado una joya de la naturaleza con gran potencial para el desarrollo ecoturismo y la investigación de especies de flora y fauna. Y este es un solamente posible ya que en este ecosistema habitan muchos animales peligrosos como son los depredadores. Por eso no se considera tan bien la idea de usarlo como un lugar turístico. La flora, eh, ya que es un bosque, tiende a tener bastante denso con las especies espinosas, como son las orquídeas, y entre las que más resaltan se encuentran el aceite peruviana, la cedrela, la guasuma ultimofolia y unas y otras palmeras. En la fauna de este bosque es originaria del mondongo. La especie más a destacar son los depredadores, como ya había mencionado, como es el puma, el jaguar o el ocelote y hasta el yaguarundi. Por otro lado están las especies también de sangre fría, como son los reptiles como la boa constrictor, los Bothrops farneti y unos macruris. Estos dos tipos de especies son los que más abundan en el bosque y destacan. El impacto ambiental. Este bosque es un gran captor de dióxido de carbono. Esto es por la humedad que tiene y también se pierde esa función. La concentración de este gas en la atmósfera hace que aumente y acelere más el calentamiento global, tanto así como los cambios climáticos también. El peligro de la deforestación es algo que también se ve en este bosque. Y otros peligros son la agricultura, la tala, la minería y otras depredaciones que siguen reduciendo la cobertura de este bosque. Causa de los impactos ambientales antrópicos. Los que más se ha podido ver y resaltar son de la deforestación y minería. La deforestación es una de las mayores amenazas para este ecosistema. La tala indiscriminada de árboles para obtener madera, la expansión agrícola, la cría de los animales y el desarrollo de la infraestructura son algunas de las actividades humanas que ha provocado la pérdida de este ecosistema. La minería también. Las actividades mineras, especialmente la minería ilegal, ha causado graves daños a la selva tropical de Tumbes. La minería implica eliminar la cubierta vegetal y contaminar los ríos, así también como son los suelos de sustancias tóxicas, afectando la biodiversidad y los recursos hídricos. Efectos negativos del ecosistema. Los bosques tropicales del Pacífico en Perú tienen consecuencias devastadoras, tanto para los componentes bióticos como los abióticos del ecosistema, afectando la biodiversidad y la calidad del suelo y agua, como también está su bienestar de las comunidades humanas
que hacen frontera con el bosque. Es crucial implementar medidas de conservación y manejo sostenible para tratar de mitigar estos efectos y preservar estos importantes ecosistemas. Las conclusiones que he podido sacar es que el bosque tropical del Pacífico en Perú, de Tumbes, es un ecosistema de alta biodiversidad, albergando una gran variedad de especies de flora y fauna. Su valor ecológico es inmenso, ya que proporciona hábitats esenciales, regula el clima local y mantiene el equilibrio ecológico. Gracias.